Prapti tiang Sidapaksa. Inggih jero anak istri, gumanti jerone nenten tan eruh ring padewekan titiang. Titiang puniki wantah maparab Sidapaksa, keto jero. Sang Nakula kanggen aji. Yan sane ngwetuang titiang pinaka ajin titiange boya lian wantah maparab Sang Nakula. Yen jero tan mingitang. Raris daging pinunas titiange, yen pet pradene jerone nenten punika makelatang, nenten mingitang wiakti jero. Parab jero duh Sang Ayu. Ne mangkin titiang nunasang ring jerone, sapa sirake mungguing parab jerone anak istri. Mula titiang sakuning Banget titiang nunas ring jerone mangda ledang punika ngandikayang, mangda prasida titiang tatas uning jero. Jero istri sat-sat Dewi saking kendran. Mangda sida titiang uning ring ragan jerone anak istri sane kalintang ayu pisan. Tan pendah waluyaning widyadari sane rauh saking kendran tedun iriki ring jagat sekalone. Ya, sang istri dadi gar. Wau mandeg sakadi asapunika daging pitaken dane Patih Sidapaksa. Ring sang anak istri punika raris, beh, maswabawa egar anak istri punika. Dane uning maming siki. Kakayun antuk sang istri punika wantah sampun tatas uning, dane Patih Sidapaksa punika wantah ja kantun pasemetonan. Bale Bagus Sida Paksa. Saha ja nyawisné mangkin anak istriné punika? Uduh. Niki Beli Bagus Sidapaksa anaké buka, Beli. Titiang putun Pekak Pandu. Yaning déwék titiang puniki boya lian wantah puput kanggén cucu. Pinaka putun Pekak Pandu padéwékan titiang. Saka Déwa ajin titiang. Samalihnyané sané dados ajin titiangé guru rupakan titiang boya lian wantah Sang Sahadéwa. Nisri wani iku parab ibun titiang. Asapunika naler, yén buat punika wastanibun titiangé boya lian, wantah maparab Ni Sriwani punika jero. Lantur. Jeraken tingkep. Yes.